Langa hi agam chi hona ding hona tua kisalam hon da tai. New Molsang L gam hoi. Tuni ang to lo de. Tua New Molsang Gangburan. Nopna soi. Hi mong mong nai ti nopna soi kai tai. Pot nai ta chu na. Kiji ji kai ta te. L gam hoi Gangburan. Koping a sign hin kai kit e. Tunia kona gamgi hi kipel thei. Na ji ji chu yang chu chu. La te ni ang ko. Mani ho tu cha he tunia dinga. Sila ho he. Ka kho gollhang ho fel tah tah hi vin jinei khat cham lou lai hi. Jinei um ngai da ma chu. La chu pi. Ya. So chet de la. Abilong na kigo bang ni. La ha lu go loi ha. Partner ho hi, sala fel thei hi. Bu amin te. Chuteng le, gamhai a jong committee, vai committee, hausa langa committee toh, vai jong committee kahi. Custom culture pa toh hin tin, chengse chu, kache tou te, gari a. Hoilai jong, gam jong, isei nau pa chu na. Akon chu phate kei chan dem te. Che chan kijo suh kit nei te. Chulai a, ipi jong le tuna kin te. Ahi dol dol a chu. Mipi ne te, mipi ne tin. Saba chang thei dol, saba. Semu te. Kin ko na dol uva. Kopi vang chu kihom lou tin, sulkai na nei te. Chujong teng kah chu, pastor, kum kha na chu nom det na, Pathen henga taona, eiman te, che chu tuni program ding dan ahi. Chu nang langa program nei che chu jong i um diu ahi. Lingkah in che langa chun na, kino kin ahin la. Sabol ding ho, sabol ngan jep ho. Hong hong chu oi ngan thou thou pi uvin na. Koima, tum ding ho chu um ding. Pa met kunin chu sei sao sa. Nung chu ja, kei president ahin, KBC sunga advisor ahin, pastor ahin, haosa pa ho. Isei na nung ho. Iga nung jut uva kipah tah, thanom tah a kalson nau hi kakipah in, hichun achung cheh uva, avel in kipa thu kahin sei in, tuni hin, adang, kinei bol tamna ding le, thubul labul sei ding ahi talou jeh in. Chang kong lamkai hon, eihon kit pau, pah pah le thanom tah. Nang kile lam keng le, nang hon cheh dinga chu lamkai cheng, haosa pa cheng, ho lamkai cheng ho. Sa le langa upa khat le ni, hung kalsong ho, el gam hoi lang hin, khonei lang hin, nangho jouse chunga kipa thu kahin phong in, seitou louva, ho seitou ding le, boltou kit thei dinga Pakai, tuni thupha neipeh uva, na phat tep bang uva, kathumnau neisanpeh tah jeh uvin, na min thengthang bang a kong kipa thu kahin phong in ahi. Tahi gamgi Molsang le el gam hoi gamgi chu lamkai ho, KHBC lamkai ho toh kache diu hin. Tahi lai hi Molsang, hi Molsang hin. Gamgi kiche thim lou ahi, tua ken suh che diu hi o guys, mun lang teng kive kit taute. Tua hi lamkai ho cheng. Chulai hin kan vetna diu chu. Ai, La kona kan vet jang diu. Hiche songpeh hi hin, songpeh hi. Haosa lui pon na pi hin. Hilai a thingboh hi amat hin. Thingboh kona langa lou kivatna kom khu. Amatna che to va lai a pang. Anoi pa hi. Amatna gosebul chu lenglha pai pai a. Vadung lenglha hi. Hilai vadung. Tuni hin, agamsung khu kalut ding ti leu hen, kalah khat ni chu ijo diu hin, kalah khat ni hin kijou lou ding hin na, kihethem utin. Ahinla, meeting nikho a in sei, vai kihoulhah ding bang chan u chu agamgi kijih pa hi tunin haosa teni in na. Hi mong mong nam ti kahin sim ding ahin na. Hiche a ki mention hin, athingphung agom ho chu dih nam ti hi haosa ho na kinop to va la adang ho chu nomsa kahi uvin na. Hin tunin agam ichot lut jou lou diu jeh in, tunin, maitam eisempi diu thempu pa ahin, ama jong thil chu hetchet lou va, tulai chu hetchet lou thil kimoh bol bol lou hi ta jeh in. Anoiya soikai ding ho ahin, chuti ngai le haosa pa hi, ibon chan kei va, thu kisei hi dih mong mong nam ti hi hetchet u ngai in na. Hichun thu dang dang chuti le, anga kho val pon na, hiche gamgi pa hi. Hiche gamgi hung kisei pa hi, thu kahin sim ding, phatchan kei alang lang ana ngai uvin lang na, athingphung agom ho chu dih hinam. Hiche chu ikinop to va le sung kachot khel khel ngai lou hi, ajeh chu nanghon nahet u hin na, agam chu ane ding chu, Elgamhoi le Molsang bou nahi uvin na. Keiho chun neh jong kahung neh lou diu, vat jong kahung vat lou diu hin. Lhangpia kahetpeh diu bou chu asung lang chu keihon kahet leu. Phache hin hinla kahet jou lou leu. Apoimo val lou hinla ahe ding amen chu nangni nahi jeh in. Phatechan kei in gamgi kilhe lhah dan kahin sim ding ahi. New Molsang gamkai langa kona Gosekom Lenpa hin juisuh a, Pa Seipu louna a Sething Muiphung a kona bazar lampi songpeh gamgi ahin mat ding ahi. Hichu dih mong mong ahi nam. Ikihounau chu hichu hi. Hichu hi. O. Hichu adeh nati uva ahile, adih ahi jenge. Hichu nanghon phatechan kei haosa teni na kinop to hon ahi. Hichu tia dinga chu kihou jeh uva na tia chu kisun ahi. Ani complain um jeng am haosa teni langa kona. Dih mong mong ahi nam. Dih nam na. Adih e ga ti son o. Hiche agom in ajui tho tho. Agom chi su. He, chini a chu ikihou lhah uva, apoi lou ding iti uva ijih lhah u chu na ti chu. Kijih khel kha diam kati a chu kasim phong ahi o. Tia chu soikai khum masanga hi ihet chen le apha in na. Tua chu adih nai kinop to uva ahile ahi ahi tai e. Haosa teni na ken tiu le dang dang na pom ve kan ti diu hi. Kihet na chu pa. Kahet na. Ahile, lai a ti su, adih ti gom ajui su ding kiti pa chu la, ahu na. Ti gom khomat pai. Pang phung khoma. Tua kapalun in asei chu na. Ti gom ko hin jui ding, gom hin mat ding, gom a hung kal to kit ding, ti pa hin mat. Agom chu non, na kihet le hung jeng ta. Silai a kho, akimu lou a kho, gom neo khat mai hi a, na. Ti chu kho hin kai to, na. Hung to a sei bulu na hung kit ding na. Ala kha ta chu langa ding a na. Hello na. Itin siam. Hiche gom den khun an jui khu, alanga koman ma lai a mu lou, akah la hi, Elgamhoi. Ala kha ta chu. SP na le. Neo khat kha khu na. Ajum pa bou hi ti la thei lou. Thingphung a kona chen mat kit ding. A kona jang ke hi. He, he, chu. Sei pu lou ni ho lou hi a chu neo khat hon pe. Na. Chu boi lou, chu lai sei ke ka boi. Phatechan kei site u. President pun, ka tum ga nei chit tai. Jesu tun kitung hi on lai sung den hi a, iti a mang thei lou hi. Ka ba thei pu pu di ham. Ajo le. Memorial na kisem hoi diu ta diu chu chu na. Tu kuma jong mi. Akom neo cha chu chu na. Na. Tabang a lim ka pa na, alam ka te. Ama bang tin hi ti a te. Ka bo la te lai lo ka pa. Hung lu ha. Ai le, hung. Phai hi le. Ai mu na. Ai le. Iti hi kati hi ti ba. Ni no na ti ti no ta ba. Ai, apa ipi le na. Tuni ka request nom kha chu na. Mi hijat insung lamkai ho. Tu hin, ka chan signature. Lang a kai ta. Lang khun bo. Lang a ko na, bu ne di kon te le kai ta le. Lang a tu ipi le. Dang ho chu. Ma kai ta de mo. Na ha luan dialogue chu khat ve nei. Sak do da. Ka he, haosa teni soi kai hon de he. Gamgi lai ta. Ai tia mang ta lou de. Ta New Molsang Gangburan. Nopna soi. Ai mong mong nai ti nopna soi kai tai. Pot nai ta chu na. Kiji ji kai ta te. Thumna kai dan. Copy nga hi. Copy nga. GBA, Teni na, teng le. KHPC, KNA copy. Masi le, mention in bol de, mang lou de ta. Hepa, akom mi hung ding o. Nga he ve. Bola na kai chai da ni. Ki ken hok ki diu chu yo le. Khat vat nai ma. Khat vat, khat. Bu chu min ha hi ve ta ina. Hala, pa, nang phat. New Molsang Gangburan, copy nga sign kai chai in ta hi, Elgamhoi Gangburan. Copy nga sign hin kai kit e. Tunia kona gamgi hi kipel thei. Na ji ji chu yang chu, chu, chu. Ol teng kino ngai lou chu. Kino ngai lou. A kho he, kho he. Nang ji ahi le ka ni he so ya i pi. Ol teng ji ta kino ngai lou pi. Kho lou chu, kho lou chu. Ajo teng le. Ai, am lai mun. Nge chu ba. Sui kai hon chu. Pastor pa mama na. Mani lo kisalam sa. Adang hoi kon kai. Khabe, hepa ga kisalam hon te ma. Hema. Khabe ga kisalam hon no. Ha, kichibai hon no. Nui sem ga kisalam lim kan. Hepsat, hepsat. Nang lang kai lang a he, agam chi hon a ding hon a to kisalam hon de tai. New Molsang Elgamhoi. Tunia kona gamgi kiche ahi tai, koiman pel thei lou de hi. Hiche lai hi. Akisei pa hi. Koiman apel thei lou. Lai a lou kivat kom hi hin jui suh ding hi. Lai a thingboh. Tua hi vohsa, kinoptona vohsa, KHPC hon. Vohcha tu nga val thau hin. Neh ta kan neh ding u ahi. Tua hi gamgi chu ka vet chai tauvin. Tua hi Molsang ka jot kit diu, sa ka neh diu. Ngai o, ngai o. A gari ni a ka len suh kit diu ta. Saba ha? Nge saba. A thin a lung na. A kal ti ho he. Ka thil he. Gamgi a lamkai ho neh ding na. He, gamgi a lamkai ho na. Gamgi chungchang a na. Tu dila na. Tua kona boina lou ding a. Tua hi neh diu, saba. Tia ka thil a na. Ka neh sa sa chu. Tia ka thil he. Hei, hoi na. Hoi da. Na bol hoi o. Gollhang muna in. Sijo mepo. Ahon hin vohsa bel khat boipi hi o. Ice mo thui hi. Kannada loi ho dialogue khu thet na khet wa sigil jun. Kai Bruce, Kai Bruce. Kadita mong ke na mi bel su no. Mi bel thum. Program khat kithungai tah le lolhing tah tunia haosa hin, teng lamkai cheng hin, loi le gol cheng hin, hou lamkai pa pastor hi ve. Tabang kin loupi tah khat, kithungai tah toh khat, thei jal un Pathen thangvahna kahin pe masa in, ipi hile, ina kilolnau le ina chenau kihoulhahna masa bang tah in, tunin, KHPC lamkai cheng in, check-in a dinga, ani ko chu na kitong lha hin. Hiche hi lamkai cheng kipah tah in diu saba chang thei lou saba hung chan diu hin. Hiche masang chun, Elgamhoi haosapu a konin, hiche toh kijui chun, langkhat 5000 ana kisei pa chu, kaman hin koi lha kit uvin tin. Hiche jou teng le, secretary a konin, soikai ho se, kong han teng. Hiche soikai ho se, kong han jou teng le, Pu Pastor in, check-in, kong ho jouse, kipa thu seina le mabana, ko a, hung kalsong, haosa upa, khoni gel a, hiche ho kah la, iti a tonsotna, tu le cha khang le a phatthei bohna le kitona, maicham hin sempeh uvin tin. An konga ding uvin toh, taona hin manpeh uvin tin. Hiche chu, khatvei dinga kum khat na hung hin. Ipi hijongle, phat masapen in, sei bang uvin, Elgamhoi haosapu a konin, ana kisei bangin, aman kipah tah in. Hiche kin chu in toh lhah peh uvin tin, itali le phante. Chalang ho hi. Finance, finance. Kino soh kei uve. Elgamhoi haosapu jong, Saijang lang kin nei jin, gamla tah tah kin nei jong um uvin, kino jong um uvin na. Ipi kino jong le langa ho. Ipi jong la sei be ding jong um val pon, ipi le, hin sim thang katin chu, he in a soikai cheng se toh hin sim thang katin. Saba ne ding ho toh hin sim thang katin, chu chu keima phat chaina hi. Ipi le khatvei chu detail cha in thu kisun ho hin sim thang katin. New Molsang le Elgamhoi gamgi thu, nisim 12 February 2026 Thursday nikho in insung kiloikhomna KHPC lamkai chengin phatsotna kona New Molsang le Elgamhoi gamgi boina chu alang langa kho haosa teni jaonan Semang Pachong le adang dang toh seikhomna akinei kit in, phaten avel a akivet lhah kit nungin noiya bang hin seilhahna akinei tai. Insung lamkai chengin ngailutna jal a, akho teni kah a chamna ankong asem ding, akho teni toh umkhomna um ding. Pu Khaisatthou, Gangpura Elgamhoi in jong ngailut telsa a, dangka 5000, New Molsang pahpeh ding ahi. Gamgi kilhe lhah dan. New Molsang gamkai langa kona Gosekom Lenpa ahin juisuh a, Pa Seipu louna a, Sething Muiphunga kona bazar lampi songte a gamgi ahin mat ding ahi. Tenga ahile, anoi a hin haosa teni soi min ahetpeh chengse chu ahile, President KHPC Pa Chonggim Haokip, General Secretary kei kahin, Pa Thanglun Kipgen, Secretary Custom and Culture, Pa Thanglun Haokip, Advisor KHPC, Pa Lamsit Kipgen, Secretary Molsang, George Russell, President KNA, Paulin Kipgen, Chairman KGBA, Nelun Haokip, GB Mongbung Village. Hiche chengse hin, hetpehna anei a, tuni a hi, nangho dinga, pan hin la ho chengse chu ahi, ti chu ga phon to hin tin, kisun chu kikhel hina, sina jo langa ho to. Ti nga ahi, tuni Tunia saba eineh peh diu chu, chulai a min chuang jouse, intin ahung lou chu, Chairman KGBA pa toh, Mongbu pa in, amani jong hi kichan nan tin, hinla, akho langa haosa Semang Pachong, akho teni a konin mi thum thum na hung jao uvin lang, chuti nga ahile, chulai a signature sese kahin tin, chuti nga ahile, chulai a hi insung, hi chulai insunga an ga ne thei ding chu, deisah hi ahile, cabinet cheng toh, akho a haosa teni na, haosa Semang Pachong ho na, chua sopi insunga hi saba hung kihom ding ahi jeh in na, amin jao sese, ti nga ahile, ga he thei dingin, kho dinga kona hung kalsong, kei jong chu haosa tah a hung hi jeh in na, amahon chu lai hung jao uvin tin, ti nga ahile, pastor pa hin tin, ajao thei ding sese chu, tua mi sei chu ka sei hai phat la khat ni um ahile, ajo teng jong hin kisol in tin na, hinla khangpi a, insunga saba langa, hin na ding chu, tia chu hin ti, kipai. Sang tah, kamu chi ni kangai. Chi chu kati chu ti ba ni chu. Chule abana, kan si ni chu tu chu. Lamkai ho jouse, khom ho jouse, kut da jing le tin na chung jouse a. Kipa thu kahin sei jin. Chule kho teni jong, haosa teni jong, KSPC lamkai ho, insung ni. Hiti ding nge tia thu kisei na chu. Nani tah in khatcha objection um lou a, nanop thei um jeh a, hijeh a nang chunga khan, kipa thu kahin sei kit e. Cheng khat cheng ni la sei ding kati. Tuni Pathen jal a, boina sangtah chu hi jong le, neo khat khat, kikah lou a tui louna, seilha um thei jal in. Kipa um kasan, hitabang. Kipa tah a kin chai thei eikoi pau Pathen thangvah a tin he. Ken kaga seinom chu, Kasom lang mopo a eikoi nau toh kilhon in. Ihet lou vang chu ahipoi e. Eijute chu chonna khanna neite ahiuvin. Tunia Elgamhoi le hilai Molsang ding chen kati poi. U le nao ibonchauva dinga koi koi khu hijongle, ihet ding diuva kadei khat chu, eijute hi, ei le ei kah hin, akihangsan in na. Midang toh hung kitohkhah diu le, kingoi deh jin. Hiche kadei lou khat chu. Hia chu, ei le ei kah thu um teng le, nem heu cha kituhtuh a, ahoicha semdoh ding pa igel uva, jat dang toh hung kitohkhah teng le hatah a hi, tha ije khom diu pa hi. Igel jing diuvin eiju insunga ding kaga seidoh nom in akhatna. Ule na, ngaisah tauvin. Maban jong hi general meeting um teng le, cha ga sei leng. Keiho gam ho hepon. Tun ipi le, hiche lekha hi kingaitona, itia mang lou dinga ina bol u hi. Pa Khaisat Elgamhoi man chin lahpeh leu khante masan. Bana Pu Lammang. Former President pa. KGBA. KPC na koima tu jet pon na. Che xerox in kibol den tin. Tunin hetthem diu khat chu, Pa Paulin SGB chairman pu hin na. Hung thei hih jongle, alou thei lou gal a kon a sign kibolsah jeng. Hiting na Mongbung haosapu hin na. Kaimai haosapu hi kou va kou lou ham na ka pon na. Hijongle cho chu hol in, xerox kibol in tin, kipe tante. Na, chuchu ihet diuva kaga phondoh inte. General Secretary hung kon tin, sem tup tante. Kipa. Boina le hahsatna tamtah lah a, boilou hela tunia, insung kiloikhomna kin gon, Pathen hetpi ahi a. Lolhing tah a, ichalhah thei jeh uvin phat masapen tah in, Hichan geiya eipuilhung uva hatchungnung i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Ichalhah ding dan u chomcha hin sei inge kating. Pathen thu jong chu kasei nom in ahinlah phat hi kinoh in achom lama shortcut jeng utin. Hilai hin touna ni do utin, haosa teni hung tou ta intin. Keiman Bible chang simna hin nei inge katin. Bible chang kan sim jou teng le, kin thengja bolna a hung kalsong ho jouse in khom diu hin tin. Keiman Pathen min patna hin nei inge katin, chuchu hung kichai teng le taokhom dinga hung ihi jeh uvin, kei chang hilouvin. Tunia ithilbol u hi Pathen hetpi ahi theina dingin, ibonchauvin, Molsang khothah le Elgamhoi kikah a Pathen in tu mabana jong lhepna jat chom chom a kona ahuhdoh a, chamna le lungmonna aum jing theina dingin, ibonchauvin ana tao hitiuvin, ajona le keiman maicham lhana le inehna diu ankonga taona kanei ding, chuchu phatchaina hung paipai jing inte na. Thumna thum chang khatna lai pouseh hi hin sim inge kati. Vetan sopi le sopi kipumkhat a achenkhom teng, iti phatna pha lunglhai um hitam. Chang thengtah isimdoh nau ibonchauva dingin i Pau Pathen in eimalsompeh tauhen. Leiset hi ivetna hile, Satan natohna hi. Pathen le mihem ahung kikhen a jong chun ivetna hile, vana hin Lucifer in Pathen ahin dou phat chun chamlhatna aum thei tapon, chule Seraphim ho ahin, chule Cherubim ho ahin, Michael vantil ahin, Gabriel vantil ahin, ankong khatna an ana nekhomte, ana sohkhomte chu Cherubim ho hin Pathen laltouna ngah ho hi alungsung uva agilou panna ahin toh phat hin Pathen ahin doudal tauvin. Alen ding, alal ding ahung kichu phat na chun akah uva kitomona, chamna chu ana um thei tapon. Ala chi phat chun Pathen in vanmun thenga um dinga adei talou jeh chun leiset a ahin pailha tan. Hiche lhagao gilou vantil thilbol theina chun Eden hon geiya na atongin Pathen le achate ho hi khatvei a dingin akikhen tan. Ahile mihem le Pathen ahung kikhen phat chun muthei tah physically a Pathen toh eikan gom diu hi ana um talou. Chuphat chun themgao ho thusei ahung guilhungin achom lama sei leu, Jesu Christa amatah atahsa a leiset a hung penglha a, athisan le along ahin to a, chuteng ahile ahinkho Calvary Cross a ahin chan phat hin Pathen in ana semsa mihem ho chunga chun ana kisih jongle avelin Pathen toh mihem kikah ding hin relationship hoitah chu Jesu Christa jal in ahung um thei tan. Hallelujah. Tunia hi leiset mihem chihna le thepna a ijat ve kihou cham ding iti vang uva hithei lou e. Na, ihet nau, ahilou le isei thei nau, i power strength ibol laise uva chu agilou pa hah cheh, hah cheh jeng. Tunia hi Pathen in amite chu iti melchihna ana bol am ti ahile, Pathen in achate hi lhagao a mohor ana nau. Mohor kiti chu tulai dinga sil soi kiti ho hi ahitan na. Hia chu Christian khat, Jesu Christa a hinna lhagao changsa khat chu Pathen in iti mohor anam ham tia amaho chu ahinna lhagao achunga akoi. Chubanga chu tunia hi Kipgen Haokip People Council in tunia ahetpehna mohor hi Jesu Christan tahsan chate ho jouse chunga ama mohor anam banga hiche lekha jong hi se thei hi, kavam thei hi na. Ahilou le huiya lengmang thei hi. Hijongle Pathen hetpeh ahi theina dingin, tunia hiche lekha jong hi Pathen min patna la ijaosah tha diuvin kaga deisah ahi. Hichun hiche kin thengja bolna in hung kikhom ho jouse Pakai mina hung dingkhom dingin kahin tem ahi. Tuni tarik 10 le Na. Tuni tarik 19 lha 2, kum 2026. Tuni nikho hin insung kiloikhom Kipgen Haokip People Council in phat chesa a New Molsang le Elgamhoi kikah a gam leiset chungchang thu a boina hi mihem in jong adeilouna banin Pathen in jong adeipoi ti photchetna tuni hin insung makainan kihouchamna akineina bana ankong ahin chule hiche lekha jih tho ahin. Tule atonsotna leiset damlai ni inei sung uva Pathen in eihetpeh thei u ahung hi a. Chule hiche lekha kijihdoh jong hi Pathen in achate Lhagao Theng a mohor anam bangin tunia kijihdoh soibol ho jong Pathen in lungthim theng pe hen lang. Chule jou le nal seina, seinomna lungthim jong pe da hen lang. Thudih lamdih a soikai jou hen lang. Chule alang alanga haosa tenin jong asuhkhelna hon ho jouse hi atol koi hon a, akingaidam to thei hon a, akhang akhang a Pathen hetpehna le chamna le lungmonna le mabana eikan gomtu ahung hi theina dingin tunia hiche lekha kijihdoh le maicham kisem hi tule atonsot in Molsang khothah le Elgamhoi kikah a dingin Pathen in eivangboh peh tauhen ti hi tunin keima Pakai lhacha in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin phondohna kanei tan ahi. Amen. Ibonchauvin taona nei hitiuvin, ajona chu keiman kahin sem ding ahi. Hallelujah. Hallelujah. Thunoh vautamna ho jouse a kon nei chom khen uva, nangma mi ngailutna joh a eikan gom diuvin jong kataovin ahi. Chuteng le tunia na maicham kahin luidoh u hi Hepa, hitobang chun nangma kapu Abraham, Isaac, Jacob Pathen, mi masa ho maicham sanpeh a jong nangma nahin tuni hin kamaicham u hi tunia leiset kachondan u custom culture keu hilouva, nangma thu le la toh kitoh a kakhum kha thei jeh uvin jong namin theng kahin thangvah ahi. Pakai lungset them, hiche maicham hi nangma hetpeh a, tule tonsot geiya kichamna maicham ahi a, tule tonsot geiya kingailutna maicham ahi a, tule tonsot geiya kihepi to theina maicham ahi theina dingin nangman lungset tah in phatthei neiboh peh uvin, neihetpeh uvin tin jong kataovin ahi. Mihem kahiuvin, nelou donlou thei kahipouve Hepa. Neh ding kahin kisem u tahsan jong, ani jousen lhagao lam malsom donna kanei uva, tahsa oivana kanei uva, damna kanei theina diuvin, kanehna diu jong phatthei boh peh diuvin ngaicha in nakhut theng lhangin Pakai Jesu Christa min a kahung taovin ahi. Kap da, kap da. Acha, acha. Kang che na. Hon dan hi, guys. Nang hon ha? Kati, jinei thei ni ta la. Gu. Tuni lamkai ho. Saba sachan. Apiu ho. Ho lhacha ho sachan. Lamkai ho sese saba ahi. Peta, peta. Guys, vohsa kan ne hin chila hi. Agil jap hin. Chi. Sat chan hin. Mi hi jat hin. Neo hin pulanga ha jo mi hung lou lai ha. Tunia mess commander hi ma.